martang yang mahita. Dami ni di batana sumurung sian saluhu naroha i mana mangaramuti hati-hati do pikiranmu na di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhu nam tapi kima hatani di bata nagabi barita naudi di hita i mana tersurat di Filipi bidu opat ayat 1 ayat itu. Ope hamu akadong ako na hinakolongan jala na hinasiholan halasan ni rohaku jala tupal husongon ima marsihot hamu di bagasat Tuhani hamu akka haholongan hamu Eudia dan Sintike huapoe mahamu asa marsada ni roha di bagasat Tuhani kele ma dohot ho ale sinsigus na botor urupi ma nasida akanaang madungani ahu marukil humoko bartanaudi rapon si Clemens dong aku sa ulaon na di banari di buku hanguluan ido gorna sida marlas niro hamahamu totong di bagasat Tuhan iyo ulai mamadok marlas niro hamahamu pagotohok kamu ma habasaron muna tu salut halak donok do Tuhani unakul so kamu agi aham alay sandok pagotohok kamu ma tu di bata pangidua muna markiti hitangian dohot elehelik mardongan mauliante jana dami di batana sumurung sian saluhut roh ima mangaramoti akka ati-ati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus ido sahana dia makadong saha porsyang di bagasan Yesus Kristus adorang so tapahiba-hiba turpukon somaldo tabigi adong padohan filosofi telur di filosofi telori so menoma filosofi ni telori telur kalau dipecah dari luar tidak ada kehidupan tetapi kalau dari dalam ada kehidupan. Telur kalau dipecahkan dari luar tidak ada kehidupan. Tetapi kalau dari dalam ada kehidupan. Lapatan na songonido ngulutong. Molo sa luar do laho mendukuk kita tangadong. Alai molo sebugasan didorong oleh perbuatan, oleh iman, oleh hati kita akan menghasilkan kehidupan yang baik. Ido na pinasa ni si Paulus. Akka si paingot bagaimana jemaat di Filipi, Huria di Filipi menjadi jemaat yang berbuah, jemaat yang tangguh. Boy ruas ni Huria, iyo benenok ng marsadani roha marda mardame, siudukia do sintike nang ale sinsigus. Lapatan na unang be adong hagut turun unang arong be alay unang arong be marlomolo unang arong be marlo hadiri. Alay naking diajak na sidang dame ma marlas ni roha bersuka cita marlas ni roha mahamu totong di bagatan ni. Asabuido nang ajakon ni turpukok tu hita. Ado nanaing dohonon. Na perjulu molo disosoi hita marsihoho mahamu di bagasat Tuhani. Beido mulu di halapor se kom marsihoho di bagasat Tuhani. Unang mo ba? Tung ulido parsauran ni si Paulus do Huria Filipi. Ido benero pola do kon hamuak kana hinakolongan akka na hinasiholan halasan ni rohakku jala tupalhu. Petuluhon ima, kekompakan petuluhon ima sada Huria nama sebagai de la Rasul Huria Filipi. Dan dipangido si Paulus rupanya itu na sida asa holan sekedar masalah dido asa marsihohot ma bagas maratai dari dido may di sada Korintus 10 na pelalui marsiho mamudi bagas Tuhan ini berdiri di dalam Tuhan. Bahasa itu unang mendua hati, unang sengseng kuku, unang merdua-dua rohat.
ala molak bersihot kita murah-murah do. Yun nakagani kita. Boy gabi luangan murah-murah do hita olo murah madini. Ido hata nakagani di ayat sedi di pengot tu hita asa ikom marsihohot di ulau ni Tuhani. Jadi ko taingot halak na mangula di ulau ni Tuhani ido ko dono tarpani unang alani adong ukuran matematika timbal balik apa upah. Dasong letong alekon kita setia di dalam Tuhan marsihot hita di bagasan tanpa ada nakagani kon nataharap pun kon nasungun daw. Nah kedua aku mau masih tekas di ayat 21 ayat tului. Molo dipengok di si asamarsa dan roha ima diapoi si Eudia do sintike do sin sugos do si Clemens do akka na asing nay ido naking dele kele si Paulus do pa na sida asa marsa dan roha di bagasat Tuhan ni. Marsa dan roha biru nata parcita hasadaw masiurupan mangulaw-ulaw alania ala lomoro hani siburis do portibion mabe kita terbula mabe kita sirang serangan nagabe mabula ido nakengani na lamoran siburis ido benna say somar adong istilah ni halak bola dana julu dipide impera asa dibayad do halak Indonesia na jului ipa beda-beda datang, ipa beda-beda mana pulau tu pulauan, ipa beda-beda suku tu sukun, ipa beda-beda, nung ipa beda-beda, mereka menjajah, mereka iman akangani, tangan betung, nggak tahu sudi, nggak acerai, nggak terbentur, ujungnya dijajah mak dipide impera. Alani do si Paulus maasa, unang gaor na sida, unang masih pasabuan alai. Masih urupan marsadani roha songon na poso ni di bata. Asa marsiho nakin diulaw ni alay ko di bagasan ima natotong na sida masih haholongan dohot marsadani roha. Ido tadani nakin pulay do huele kele bah tabuhi mara hata huele kele kon lapatan na sada gabi sada jaminet bi mangele kele asa di bagasan toruk ni roha na sida. Namangyut ima di ayat opati marlas ni roha mahamu totong di bagasat Tuhan ni. Di julu hita asa marlas ni roha. Lapatan na di si ima ikon bui berengota. Tidak pernah kita diukru rasa gembira kita las ni roha tai ikon alani hepeng, alani jabatan, alai ikon nasongon. Tidak. Alai diajak nakani marlas ni roha mahamu. Di Tuhan ima dan ikon na alana tabung. Alay na manutuhlas ni rohay na tu siya dirita sa diri siya rohata. Karena mesin penggerak ni rohatai, mesin sukacita itu adalah terletak di hati kita. Dan di pikiran, dan di halak nasin. Tetapi produk dari sukacita las ni rohay nakaganing ima siyan hati-hati tadok kadongan. Ido benaro edeni sekolah ni. Edeni sekolah minggu kan. Hati yang gembira adalah obat nang di poda sepuluh pitui. Lapatan larang berengot tadi si ido obat nama setak kasbe. Alania ala sukacita alani lasni roha nama baik kita ima asa bui bertumbuh ala kita romano tuani si Paulus peido. Nampi di penjara mana nampi mengerupi hamaulo alai. Budi mana merlas di roha dan na polekon na di hotel neko di tempat empuk asa merlas di roha ternyata di penjara juga dalam penderitaan itu bisa. Alani dia makadongan asa dia di hita una pola saya bersyarat terakhir las di roha tai una polekon saya kon naguda kepeng ta di kolau tu puncak di kolau tu mall di kolau tu hiburan di kolau healing bukan itu bukan penentu. Tapi lapi kita lau tu mall, lapi kita tu ancol ketika hati kita memang tidak ada di situ. Tong do makui, tong do dengan lapatan ni. Apalagi mamula dong juk ni roha, adong dendam, kebencian, kekecewaan, marungutungut, bagurang mani ngomarupani nama negai. Apalagi saya murah hita benci, saya murah hita membanding-bandingkum, saya murah hita
Iman akan ingani mamitori manang aka pikira-pikira kana negatif to halana asing. Idu benna gabi dan napot kita las nirohai. Alani las nirohai sian hapor siat nakin sarroha sa pikirat tadi asa manotot kita marlas niroha ima sian roha perbagasan ini. Yesus mau menyatakan kepada kita sukacita kita adalah dari pengenalan kita kepada Yesus Kristus. Namangi hukma tu masetaburi di ayat onom 1 ayat pitui. Asa unang mahamuhol soanin unang adombi tanah kawatir. Dan terdani ngulu na porsi halak na semura-mura holsoan halak-halak na mura kawatir. Ngulu na sumanda dari batadui. Asa dan halak na holsoa kita si padot tadi. Sada terdani halak na suporsi itu di batadui ngulu se holsoan. Ali bahasa bui seholso kita ala mabir kita ala khawatir ala ni itu songo jamita na 2 minggu na salpu dui di 2 minggu na salpu ima jahuba do si paramana molo dunga jahuba parangarum birah na sia biarata aima di parama kita di bodo tu japara na loma apa apola kon sai holso kita ala ni ikon asa orang dapat tita na bersyukuri marlas ni rohai unang berong holsoi ai na sujud do hita na sujud do dak bersyukur dan madok moliate dan tidak pernah merasa cukup na sujud do hita saya tong iman akin seraga molo bahasa nuaingo didok mai mokus baidu dah na seraga do hita na mokus do bana gurang korupsi bana budak korsoan ayalani na mokus do jolma boy dak berkecukupan gaya bain imana cahat apa ini bana holan na mikir tu diri na ido benda ido Raja Salomo di pura ayat 15 kata kas dui jadi ido si Salomo ai halak na mokus nak dengan ni halak na seolah bersyukur ido disongelita tidak pernah berkecukupan bahima mau larong do pehita holan na mokus holan na siamat do saya toru surang beta ingok ma ditta mahita di sini jala di sirak yang tidak rupani kita tidak pernah melihat kuasa Tuhan di bagasan ngolota sehingga keinginan kita terus menerus berkekurangan gabe dan manada basa-basa ni di batam alai mulut apa ujung di ayat pitui dia makarongan di ayat pitui imana perpudi jala dung marlas niroha kita dung dewa kahorsoi ibaid si Paulus ma sebuah tonggak manang sebuah kepastian si tiopota omma tonggak tarpani dia me dami ni di bata nama ngaramoti ati do pikiratta dia odo nang saya dok gak bisa ada ucap itu benar molo saya dorang sudah bikin jamita saya do akapadita do tangyang asa buah asa ku dami itu halak nama calo tani bata dami itu ikut nama calo asa bui tercalo ibana hatani di bata di baga senguluna ay marhati dami itu songgok mato din di bata jala songgok mari bata do harajona tu hita do marhiti hadami onido menjaga pikrata asa nang lari-lari ale marhiti dami nasyad di bata itulah memusatkan hati dan pikiran kita jala hata dami itu nakembe kita mampu manada sakat di bata alani halak si pardami hidup benedok Tuhan Yesus di Matius 5 ayat siang mertua mahala si bodami ay kuhar do na sida anak ini bata akka si bodami do anak ini bata alani tabu madami unang bersyara tong saya juk do hitara pia kadamet tadami na bersyara dami akan holan no mempersulit alani ma di baga 10 tahun di toppa di bata hita jolma somong makhluk sosial tidak ada satupun di dunia ini hidup sanggup seorang diri. Jangan dong, alani ko saling memenuhi kebutuhan tadi kita, saling melengkapi, saling berinteraksi, saling di bagasa kolong atau di keterbatasan hidup kita. Kebui mahitraking si marsada ni roha, marlas ni roha, unak kolsoan, dari lumoma ima diikat dame nasian debata. Amin. Mau lihat madio adi Tuhan debata. Na pengatok kami marhiti hatam na bedi. Amin.